Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun sizä, Todur. Hem dä çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi da geldiniz büün Kişinövdän maasuz katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programalarına. Saa olun, ani buyur ettiniz. Saa olun. Büük sevinmeliklän, havezlän gelerim burayı. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek ana dili, gagauz yazının hem dilin yortusu için, angısı her yıl aprelin 27-sindä bakılêr. Nicä bileriz, bütünnä aprel ayı bu paalı günä adalı. Sölediynän, ana dili yortusu için maasuz lääzım urgulamaa o kişileri, kim bu uurda çok çalıştı hem dä çalışêr, çok kuvet koydu ana dilin hem yazının ilerlemesi için hem koruması için. Akademik Todur Zanet o ilk kişi, angısı çeketti yazmaa hem tiparlamaa gagauz dilindä statyaları. Uzak 1980-ci yıllarda ilk hem tek "Ana sözü" gazetası gagauz dilindä dünneyä çıktı, angısının baş redaktoru siz oldunuz, Todur. 36 yıl geçti, nasıl "Ana sözü" gazetasının ilk nomerası çıktı. Bu bir uzun zaman. 1993-cü yılın ceviz ayından beeri gazeta latin grafikasında dünneyä çıkêr. Kimsä lääzımdı çeketirsin bu işi. Söleseniz, nicä siz bu işä geldiniz? Buyurunuz. Gözäl laf. Girdim, halis girdim bu işä. Zerä bän işlärdim prorab. Da açan karar alındı, ani lääzım kurulsun gazeta. Onun adı "Gagauz sözüydü", diildi "Ana sözü". Nicä yazêr kimileri, yalan yazêr. "Gagauz sözüydü". Da lääzım oldu o gazetaya redaktor. Dört kandidat vardı. Bän dä dördüncüydüm. Zerä lääzımdı olsun gumanitar, ya filolog, ya jurnalist, ya istorik, ya. Bän injener-stroitel. Ama ölä oldu, ani önümüzdeki üçü dä kayıl olmadılar. Kimi, bän annêêrım onnarı, kim yoktu nicä, kim istämedi, kimä para az göründü. Bän girdim bu işin içinä, hem dä hiçbir zaman pişman olmadım. Zerä iş meraklıydı. Biz yazardık, biz genç yazıcılar gelärdik. Yazıcılar Birliindä vardı gagauz yazıcıların sekţiyası. Onun başı Nikolay Babogluydu. Biz toplanardık orayı, nesä gösterärdik, paylaşardık. Ama siz düşünün, yazmaa bir peet, hem siz düşünün, iki aftada bir çıkarmaa sekiz sayfa gazeta gagauz. İş büüktü, meraklıydı. Sanêrım, ani Allahtan bu, ani geçeyim orayı da bütün ömürümü baaşlayım gagauz dilinä, gagauz dilinin hizmetinä, gagauz folkloruna, gagauzlara. İsteerim sölemää, ani "Ana sözü" gazetasına da çıkardı, vardı gazeta, "Ленинское слово" yanında çıkardı. Bän küçüktüm, Danielleri bir sayfa, hazırlardı onu Baboglu. Hep gagauzçaydı. Folklor da vardı, orada hepsicii vardı, ama ölä, ani olsun bir temel, ani dermen gibi üütsün bizim gagauz dilini dä gözäl pak onu çıkarsın. Belli ki gazeta ilk oldu "Ana sözü". Angısı büünkü gündä çıkêr. Angısı, şükür Allaha, büün dä çıkêr, etişer, meraklı okuyêrlar, hem dä alıp oradan okuyêrlar başka erdä, göstermedän kaynaa. Ama yok bişey. İslää alêrlar da üürener. Bän buluşêrım, gazeta çıktıynan bän gezerim bütün Gagauziyayı, giderim şkolalara, sadiklerä, erdä. Buluşêrım, insan bekleerlär gazetayı, meraklanêrlar gazetaylan. Eni laflar, ya da taa da beter, biz olduk nicä bir enţiklopediya merkezi. Angı üüredici ya da terbiyeci bişey lafı bilmeer, hem telefonda arêêr. Todur bey, Födor İvanıç, Todur aga, bölä bir laf nicä olacek gagauzça, bu cümleyi bölä yaparsak, te bu laf nicä olacek. Buna pek sevinerim, zerä kendimä dä gimnastika olêr. Bän sanêrım, ani "Ana Sözü" gazetasınnan meraklanêrlar diil sade Gagauziyanın hem dä Moldovanın yaşayannarı, ama uzak, sınır aşırı devletlerdä dä. Bän bakêrım sayta, bakêrım Feysbuka, bakêrım İnstagrama, orada hererdä var. Kimsä nesä yazêr, kim diil kayıl, kim kayıl. Bän kimär kerä ölä biz yazêrız, bizä deyni deyecez sıradan bir statya. Ama deyecez, yabancı okuyucu açan okuyêr, onu başka türlü açıklêêr. Kendi fikirini yazêr da bizim gözümüzdä başka türlü açêr o statya. Onun için bölä. Çiçek ayın süresindä Gagauziyanın herbir üürenmä kurumnarında, liţeylerdä, gimnaziyalarda, uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçiriler türlü toplantılar, açık derslär, cümnä patriotik lekţiyaları. Bu sırada Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı da bu yılların içindä bir ţikl programa yazêrlar maasuz aprel ayında, angıları gagauz dilin hem yazının yortusuna adalı. Todur, siz akademik olarak söleseniz, sizin bakışınıza görä, ne uurda büünkü günnär bizim ana dilimiz bulunêr? Şindi başlayacez bölä. Ani geçer bölä büük sıralar, bän bilerim, sevinerim. Yazık, ani onnar geçer iki kerä yılda, çiçek ayında hem dä kırım ayında. Kendim dä katılêrım, te çaarêrlar, buluşêrım. Geçennerdä Bucak küüyünä gittim. Sırada var Kongaz küüyü, sırada var Komratın bir şkolası. Çaarêrlar, giderim. Meraklı var, ama büük tragediya, bän sayêrım, ani gagauz dili kayıp kertiinä geldi. Neçin? Sizä bir örnek. Bän şindi Gagauziyada var bir, geçer bir teatr. Türkiyedän geldi. Gittim onnarın spektakllerinä, uşaklar annamêêr. Uşaklar onda rusçalardı. Hererdä rus dili olmuş. Bir dä internet var. O da öldürer. Bän sayêrım, bu bir, ama ikinci dä, herliim biz yaparsaydık analiz, te bän gezerim, görerim. Demokratiya demokratiyalan, ama gagauz şkolaların çoyunda başta bulunêr insannar, ani gagauzça bilmeer. Bän geçennerdä bir küüdä çekiştim dä insannan, direktorlan. Bän dä bilmeerim gagauzça. Dedim, siz nicä oldunuz direktor? Zakona görä bän moldovankayım islää, sän moldovankasın, bän geçtim moldovancaya. Dedim, zakona görä siz burada lääzım biläsiniz. Siz bilmärseniz, hiçbiri bilmeer. Onun için te bu hem büük baskı, ani var, hem dä o verer kendi meyvalarını. Beni sade bir iş raat brakmêêr. Ani taa bir 50 yıl geçecek dä dil var nicä heptän bitsin. Gidecek te o insannar, ani biler, bizim akrannar, bizdän sorannar. Da olmayacek kim lafetsin gagauzça. İleri dooru var soruşum, maasuz angısı baalı bununnan, ama şindi istärdim akademik, bulunan bizim studiyamızda, maasuz bu çiçek ayında, angısı adalı ana dili hem dä yazısına, bu yortuda siz okuyasınız bir gözäl peet, angısını baaşlayacınız nicä bizä, nicä bizim siiredicilerä, nicä musaafirlerä, elbetki. Sizdä yok diil gözäl. Saa olun. Ama büün ana dili için lafederiz, bän okuyacam. Ana dili için, şindi herbir kıpımda bän başka türlü gördüm ana dilini. Şindi bän okuyacam bir, gözäl mi diil mi, ama onun için, ani gagauz dili daalêr. Bir peet okuyayım. Gagauz dili daalêr, hem dä onun sebebi neçin daalêr, neçin. Bunu yazdıydım. Adı "Zavallı ana dilim". Soru sordunuz ya, angı uurda bulunêr. Afedin, ani okuyayım, bän çoktan okumadım. Kafa başka işlär yazêrsa, çıkardık prozayı, peetlerdän biraz koptuk. O, zavallı ana dilim, artık oldun dilim-dilim. Seni doorêr çorbacılar, hem yok eder yabancılar, hem taraftan baskı, yalan. O lafların oldu yaban, köklerindän kökledilär, yonga-yonga hep yondular. İçtän dä var saklı kurtlar, iyerlär özünü onnar. Delim-deşik oldu güüdän. Ne kalacek bizä dündän? Tatlı hem şıralı sözüm mü? Osa heptän bozuk üzüm mü? Dedelerdän kalma cümlä mi? Bir karma-karışık cümlä mi? O zavallı ana dilim, sän kal bir koraflı kilim, düüsün üreem o sesindän hem bayılayım gözelliindän. Todur, kaçıncı yılda yazdınız bu peeti? 13. 13-üncü yılda, ölä deyecez, ani geçti 10 yıl şindi. 11. Sanêrım, ani sizdä lääzım peydalansın ölä dä bir peet, angısı olacek adalı maasuz bizim ana dilimizin ilerlemesi için hem dä korunması için. Ani kaybetmemää deyni bizim ana dilimizi, ne mutlaka lääzım yapılsın. 2018-dä bölä bir peet yazdım bän. Şindi var kolayınız, onunnan da tanıştırasınız. Çünkü sanêrım, ani biz lääzım ilerledelim bizim dilimizi, geçirelim onu bizim uşaklarımıza, bizim unuklarımıza. Zerä bizim analar, bobalar, dädular, babular bizä bunu prost etmeyeceklär. Angıları korudular üzlärlän asir bu dili, da biz onu kaybedärseydik. Canım, soluum, ana dilim. Canım, soluum, ana dilim, sän cana bin, eni gelin, pek utancak hem donaklı, hem ak üzündä duvaklı, telli-pelik cümlelerin, hem pek derin söbetlerin, mercan gibi söleyişin, akıllarlan var işin. O lafların incä, nazlı, kimär kerä takazalı, tazä eserlär hem dä pak, hem suvazlêêrlar pek yalpak. Tatlı şıra gibi sözün, pek seviner ona gözüm. Temiz, kıvrak giimlerin, halka datlı o sözlerin. Benim soluum, canım benim, paalı hem dä sonsuz ana dilim. Görersiniz, 2013-üncü yılda siz yazdınız, ani bizim dilimiz var nasıl kaybetsin. 5 yıl geçti, siz yazêrsınız, ani bizim ana dilimiz ilerleyecek. Niye? Bu söleer onu, ani hepsimiz barabar lääzım çalışmaa bu uurda, da taa üüsek uura kaldıralım bizim gagauz dilimizi. Dooru. Siz açan deersiniz hepsimizi, olmasın sade biz. Ama te onnar da, siz bilersiniz, benim var bir islää tarafım mı, kötü tarafım mı, bän gitmeerim başkannarın önünä, diz çökmää, kalın giderim. Bän ne var, onu söleyim. Sevärseydiler beni ölencä, bän varım, sevsinnär. Sevmärseydiler, onnarın probleması. Bän kuvedä gelän hiçbir insana insan olarak duşman diilim. Ama başkan olarak, halk topluşu başı, halk deputatı, ispolkom azası, onnar çinovnik. Çinovniklerä benim soruşlarım var. Neçin onnar hiçbir sırada lafetmeerlär gagauzça? Neçin onnar yürütmeer bizim dilimizi? İstämeer yürütmää. Başkanı bän söktüm. Yanında durêr iki kişi, angıları annamêêrlar gagauzça. Başkan bişey kaçırarsa gagauzça, bunu annamarsa, belli ki problema. Ama kalanı neçin? Kalanı neçin bilmeerlär, istämeerlär bilmää. Her erdä rusça, rusça, rusça. O söktüm, söktüm. Zakon var, ani çinovniklär lääzım bilsin gagauz dilini, ama hiçbiricii bilmeer, zerä o komissiya, ani onnarı geçirer, en azdan, ne söleyim, savsak deyim. En azdan. Biler, bilmeer. Bilmeer. Görerim, ani bilmeer, koyêrlar biler. Neçin? Neçin alttan baskı var. Bän herkerä söledim. O komisiyada lääzım olsun üç kişi. Üç kişi, ani biler gagauzça hem yanêr gagauzça için. Da ozaman hiçbir kişi geçämeyecek. Bän duşman diilim ne ruslara, ne bulgarlara, ne başka bir insan. Bän duşman diilim. Ama sän gelärsän, bizim üstümüzä konarsın, sän lääzım biläsin benim ana dilimi. Da lafedäsin, da veräsin ona yol. Ama diincä te muzeylerä sizä, oldu konferenţiya, bän gagauzça lafederim, birisi baarêr zaldan, mol, geçin rusça, zerä annamêêr. Senin probleman. Sän gelmişsin bizim konferenţiyaya, bän seni sesledim. Rusça da sesledim, moldovanca da sesledim. Sesledim, sän dä beni seslä. Problema burada. Şindi bakın, Todur, ne isteerim sölemää, Gagauziyanın başkanı ölä, o lafeder iki dildä. Bizim... Bän demeerim başkanı büün, bän insan olarak demeerim bir şey. Ondan kaarä var sayt, angısında ilk sıra gagauz dilindä tiparlanêr, söleyecäm, hertürlü statyalar. Bän gördüm. Siz tanıştınız bununnan? Bän demeerim, ani o prost ya da kötü. Bän söleerim, ani geldiynän birinci lääzım sölesin gagauzça. Ama diil okusun, ne ona yazmışlar. Bän onu isteerim. İi okuduunnan da 30 yıl iştän geçti, var nicä üürenmää, bän sizä söleyecäm, bin sıra içinä. Var nicä dä. Zerä o kişilär, angıları çekettiydik taa 90-cı yıllarda, büünkü günnär hep annamêêrlar gagauz dilini, söleyecez. Te bunda problema var. Problema, bän sizä bir şey söleyecäm. Bak, te şindi açmışım bir pit. Bakın ne olêr. Gagauziyada politikacılar ikiyüzlü. Herdä. Herdä. Bän demeerim, ani sade Gagauziya, ikiyüzlü. O insannar, kim deer, ani biz gagauz için, kendilerini gösterdilär örnek olarak, açan koyduydu zakon gagauz dili üürenmesi için zakonu. İnsannar, ani gagauz küülerindän aldılar oy. Ani herdä düüdülär güüslerini, ani onnar gagauz da gagauz dilinä izmet edeceklär. Onnar kaldırdılar 2018-ci yılda kaldırdılar karşı gagauz dilinä ellerini. Var nicä okuyayım, bak. Pötr Çavdar, Grigoriy Uzun, Grigoriy Dülger, İvanna Köksal, Aleksandr Suhodolskiy, Torlak. Bän dä yazdım onnara bir peet. Okuyayım mı, osa okumayım? Buyurunuz. Lafederiz ana dilimizin ilerlemesi için. Ana dilimizi, te bak, bu ana dili için, bak, hiç, ana dilim büün kantarda. O zaman kritik noktaya geldiydik. Bu insannar, onnar lääzımdı kaldırsınnar ellerini. Ana dilindän saydılar, gagauzlarından saydılar. Ona kaldım, bän oradaydım. Bän ilk kerä, bir kerä çaardılar, lafettim. Halk Topluşunda benim aazımı kapatêr. Da bän aldım naşı onnarın laflarını, oynadım gagauzça. Da ana dili için yazdım. Bak, bu da ana dili şiiri, peeti. Ana dilim büün kantarda, hem kantarda, hem kahırda, başı pek büük bir belada. Durêr kuyu kenarında bir payvantlı beygir ahırında, keskin bıçaklan gırtlaanda, gülümsemäklän dudaanda, sessiz sesinnän aazında, hem aar duyguylan canında, durêr ecel kapusunda, hem son evin kuytusunda, Halk Topluşu esabında, halka izmet, kavıçkah, maanasında bir tayfanın emirindä, gagauzluk duşmannarın önnerindä. Durêr, bekleer o, kayıplıın son kertindä, solmuş al güllän o yalpak ellerindä, ürkük bakışlan gök maavi gözlerindä, hem dä derin korkuylan o içim üstçeezindä susêr. Yok ses mayıl o sesindä, batmış karannıklar gözlerindä. Sizdän yardım bekleer, bekleer dooru karar. Başka hiçbir şeycik, salt bu kadar. Ama kuş dilindä lafedennär, seni ezip çiineyennär, kök salmadan topraklarına, çavdar da saçmadan tarlalarına, uzandılar uzun ellärlän boozuna. Dülger kakêr son enseri tabuduna. Kuru çayır bekleyecek suuk tenini, torlak tarla da datmayacek tuz terini. Benim paalı ana dilim, son kertinä artık geldin. Afet, bän yanıldım, sän gelmedin. Getirdilär milletimin adından lafedän lapotilär. Bıcak da dayandı kemää, hiçbirini afetmemää. Bu da 18-dä yazılı. İlk sıra gagauz yazısı Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Nasaatınnan 1957-ci yılda iyülün 30-unda kabledildi. 90-ıncı yılların çeketmesindä gagauz dili kirillitsadan latinitsa grafikasına geçirildi. Bu dokument 1996-ncı yılda Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatlarınnan kabledildi, angısını Gagauziyanın Bakannık Komiteti hem Üüretmäk Bakannıı nasaat etti. Todur, çok yılların süresindä çalışêrsınız ki gagauz dilimiz ilerlesin, zenginnesin, korunsun, bir laflan kaybelmesin, ama kavileşsin hem ilerlesin. Sizin bakışınıza görä, söleseniz, neçin lääzımdı kirillitsadan latinitsaya geçmää hem dä nicä bu iş alezdän oldu? Şindi siz lääzım annayasınız bir iş, ani gagauzlarda yazı peydalanmadı 57-dä. Gagauzlarda herzaman yazı vardı. Yazardık eski slav bukvalarınnan, 1800-lerdä. Yazardık kirillitsadan ţar vakıdında, Çakir söleyim. Romun vakıdında yazardık latinitsaylan. Sovet vakıdında Çakir yazardı latinitsaylan, ü erinä yazardı i, u, ama yazardı. Sora kirillitsa verildi. Verildi diil kirillitsa, izin verildi kirillitsada yazmaa. İnsan hep o kadar yazardı. İzin verildi, bu iş zakona getirildi. Hem peydalandı kiyatlar. Şkolada başladı, 60-ıncı yılları söleyim. Tanasoglu, Dionis Tanasoglu, Nikolay Tanasoglu, Nikolay Baboglu hazırladılar kiyatları. Orfografiya, sora onnardan Pokrovskaya çaldı orfografiyayı da sora kendi orfografiyasını kurdu, neredä gagauz dilini slavlaştırdı. Şindi bizim en büük problemamız büün, gagauz dili slavlaştırılmış. Dilinin deer. Neçin dilin, açan dilin? Yine başka türlü. Açan geçtik, Ana Sözü açıldı, taa ilk sayıdan bän başladım vermää latinitsa, alfaviti ilktän tanıştırdık nicä. Sora başlıkları, sora ufak statyaları, sora açan biz başladık, ani Nikolay Baboglu, Dionis Tanasoglu, İvan Kostandoglu, akademiya buna karşıydı o zaman, akademiyanın adamnarı. Biz başladık bunu, nasıl üüsek taa etişti parlamenta. Biz açan geldik, sän sordun, nicä oldu. Biz açan Kostandoglu'ylan geldik büünkü Gaydarcı liţeyinä. Buluşmaa üüredicilärlän dä annatmaa onnara, neçin lääzım latinitsa. Marina Marineviç izin vermişti dä benim telefonuma dayadılar avtomatı. Telefonuma dayadılar avtomatı, açık предохранитель. Adam deer: «Убью как собаку». Deerim: «Neçin?» «У меня приказ. Вы враги». Kapu açık, orada insannar. Bendä burada diktofon işleer. Diktofon işleer. Kostandoglu aldılar ikinci kata. Ne yaptılar, bilmeerim. Son-sonunda yavaş-yavaş geldilär, buluştuk insannarlan. Gidärkän Kişinöva beni başladı titretmää. Ani düşündüm, ani vardır gördüüm nicä buraya avtomattan yaraceklar. Bän gittim dooru radioya. Da koydum diktofonu. Da söledim, ani Mariya Vasilyevna Marineviç, sän herkerä deerdin, ani biz yalan söleermişik, ani sän buna, bizä karşıysın, te senin sesin. Da çıktı bir statya Ana Sözündä o zaman, 37-nci yıl mı döndü, bölä bir şey. Da bunları hepsini yazdım orada. Bölä oldu. Ama Açan şindän sora etişti parlamentä, a Покровского yazardı: «Ни в коем случае нельзя переходить на латиницу, будет отуречивание гагаузского языка». Karşı yazardı. Ama açan lääzım oldu paracık almaa hem dä olmaa avtor, hızlı geldi parlamentä da oldu avtor. Ne sän oldun avtor, açan biz gazetayı çıkarardık şindän sora latiniţada. Bizim gazeta çıktı taa ileri, ne kadar sän kurdun o avtoru. Te bölä oldu. Kalanında da var canım çok işlär, ama bölä oldu. Onun için, nasıl söleyim, şükür, ani büün varız. Dilimiz ile, bän sayêrım, ani gagauz dilinä latiniţa taa uygun. Bir dä verdi, küçülttü te bu, deyecez, bir sayfa kiriliţa alarsaydık. Значит, bir sayfa kiriliţa küçüler, latiniţaya geçtiynän taa çok er verer. Bölä. Hep büün çiçek ayın 27-sindä ana dili yortusunnan barabar Moldova devletin hem Gagauziyanın protoiyereyin Mihail Çekerin duuma günü bakılêr, angısı ilk Bibliyayı, Psalteri gagauz dilinä çevirdi. Barabar bu iki yortu 2009-cu yıldan beeri bakılmaa çeketti, şindän sora 15 yıl. Taa ileri sä bu iki yortu ayırı bakılardı. Ana dili yortusu çiçek ayın 30-unda, Mihail Çekerin duuması çiçek ayın 27-sindä. Protoiyerey Mihail Çeker bir büük iz dilimizin hem dinimizin uurunda braktı bizä. Bizim dä borcumuz, nicä taa ileri söledim, korumaa hem zenginnetmää bu paalılıkları, geçirmää onnarı bizim uşaklarımıza hem dä bizim unukalarımıza. Bileriz, ani 2010-cu yılda UNESCO haberlediydi, ani asirin bitkisinädän zamandaşta kullanılan dillerin yarısı dünnedän var nasıl kaybelsin. Bu sıraya girer bizim ana dilimiz dä. Sizin bakışınıza görä, var mı nasıl kaybelsin bizim gagauz dilimiz? Sizin soruşunuzda en azdan üç soruş var. Bir, bän diilim kayıl onunnan, ani geçirdilär Çakirin ayına ana dili yortusunu. Yazın, kim düşünmüş bunu, ya, bu pek büük duşman gagauz halkına. Neçin? Herliim biz bakarsaydık iyüldä, biz lääzım bakalım Tanasogluyu, Dionis Tanasogluyu. Dionis Tanasoglu yaptı ilk yazıyı. Biz geçirip, kim geçirmiş çiçek ayına, Tanasogluyu sildilär. İkinci, sildilär Çakiri. Bän sanêrım, ani te onnar, kim yapmış bunu, onnar hiç bilmeer, kim o Çakir. Çakir kendi zamanında Moldovanın en büük adamı. Moldovanın en büük adamı. Moldovanın yazıcılıı o zaman ona deerlär Büük Batü. Moldovanın gimnını yazan Matiyeviç yazêr, ani o onun, Çakirin üürencisi. Onun için en büük yannışlık, ani bu aya geçirdik. Gelecäm beni işlärseydi Halk Topluşu, işlärseydi başkası da, sevärseydi gagauzları, ana dili yortusu lääzım bakılsın orak ayında, bu ayda lääzım bakılsın büük apostolun, büük apostolun Mihail Çakirin ayı lääzım olsun. Te bölä bu benim bakışım. Bän neçin, Todur, hepsi soruşları topladım bir erä, çünkü bizim programamız yaklaştı sonuna. Da, elbetki, yazacez sizinnän taa bir programa. Dooru. Dooru. Kesmeyin. Bitki soruş neydi sizdä? Var mı nasıl kaybelsin bizim ana dili? Bitki soruş. Bakın. Herliim, bän ona çekärdim. Herliim biz dooruluk yoluna geçärsäk, nicä yazardı Çakir, yalannarı atıp, ozaman dilimiz kaybelmeyecek. Annêêrsın? Ana dili orak ayında, Gagauziyanın avtonomiyası Kırım ayında, Çakirin duuma günü çiçek ayında, hepsi hederlez vakıdında, ozaman taşlar oynamayacek. Ama açan hepsi bir tepä, ondan bişey olmayacek, o yıkılacek, cingilecek. Cuvap bu. Hem dä yakışarsa da programanın sonunda okuyasınız taa bir peet, angısı baalı bizim ana dilimizlän. Taa bir peet. Var nicä bän bir dua okuyayım? Var nicä. Taa da gözäl olacek. A bu da ana dili için. Buyurunuz. Bilersiniz, dua yazmaa zor. Zerä onun kendi zakonnarı var. Ama bän hepsi açan yazdım bir dua, yazdım bir dua, bän inanmêêrım. Dua lääzım ötsün nicä dua. Allahım, isteerim olsun devletim, yaşasın yıllarda milletim, olsun ana dilim diil bir dilim, ama bir somun bütün, dün, büün, hergün, hem şindi, hem sora, hem daymaların daymalarında. Amin. Saa olun, te bölä gözäl laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim sizä sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik Todur Zanet, angısı açıkladı kendi fikirini gagauz dilin hem yazısı için. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.